Servus. Za pora dni mamy warunek do parlamentu i widzimy aktywizować się politykerów ze rozmaitych politycznych partyjów. Między innymi widzę aktywizować się politykerów ze Konfederację. Mancherek Loto we Śląskiej Łobryczce, słyszymy Boczek czytać książka po śląsku. To wszystko stworza taki obraz i że Konfederacją może się zdawać partyjom prośląską. I na taki obraz chyto się moc, osobliwie młodych Ślązoków. A jak jest richtig? Zobaczmy. No lepiej będzie zacząć z wierchu, od liderów. Krzysztof Bosak, lider Ruchu Narodowego, kandydat Konfederacji na prezydenta, napisał parę lat do rzadku taki artykuł, w którym tu pikuje, że żadnej śląskiej narodowości nie ma i być nie może, a wszystkie aspiracje, wszystkie postulaty, które wysuwają śląskie środowiska, to jest świadoma polaryzacja opinii publicznej, która według Bosaka kluczem do politycznego zaistnienia organizatorów politycznej śląskości, doprawionej antywarszawskim, a nierzadko i antypolskim resentymentem. Ten artykuł, który idzie znać w internecie, mianuje się Ślązacy, czyli naród urojony. Tak widzi nas lider Konfederacji. Ktoś mi Zarowski powie, że Bosak to jest ruch narodowy, a reszta Konfederacji jest prośląsku. Ciężko w coś takiego uwierzyć, bo Janusz Korwin-Mikke, do niedawna lider drugiej frakcji w Konfederacji, jeszcze nie tak dawno postulował, i że śląskie partie nie powinny mieć prawa startowania we wylunku do Sejmu albo do Senatu. Cytuję: start takich pseudopartii w wyborach powinien być zakazany, bo to nonsens. Bycie Ślązakiem to nie postawa polityczna. Jeszcze trochę wcześniej opisował, że jak ktoś głosi hasła nie Polak, nie Niemiec, Ślązak, to jest ekstremista. Idziemy dalej. Zobaczymy, jakich ludzi Konfederacja obiera na listy. Andrzej Olszewski, 16 plac w okręgu 31. Cytuję: powoływanie się na istnienie sztucznego tworu narodu śląskiego i żądanie autonomii regionu śląskiego jest etapem na drodze do regionalizmów, a to nie leży w interesie państwa polskiego, o czym powinni pamiętać Polacy mieszkający na Śląsku. To jest z artykułu Był sobie naród, w którym Olszewski porównuje Ślązoków, porównuje śląską nację, którą od dawna widzimy dowody jej istnienia, do Goralenfolk, do niemieckich kolaborantów z czasów II światowej wojny. Tomasz Cynkier, okręg 7, plac 11. Nie ma czegoś takiego jak narodowość śląska. Łukasz Hałaszkiewicz. Terowski nie kandyduje, ale jest wiceprezesem Polskiej Młodzieży Wszechpolskiej. Nie ma narodu śląskiego, Ślązacy to Polacy. Dalej, Rafał Mosiołek, okręg 29, plac 7. Nie mylmy polskich Ślązaków, Polaków dumnych ze swojej regionalnej tożsamości, z ekstremum w postaci ślązakowców. To znaczy, to jest typisz dla polskiego nacjonalizmu dyferencjacyjo i że jak ktoś się deklaruje jak Ślązok, jak śląską nację, to po wrodzie to nie ma Ślązok i Ślązakowiec. Pogardliwy wydźwięk, prawda? Żech powiedział, że Mosiołek startuje z 29 okręgu, komuś by się mogło zdawać, że jak ktoś startuje z Gliwickiego okręgu, to będzie Ślązok i on tak się fest ropił o swój region, o swoja tożsamość i z kuli tego te Ślązakowce tak go szterują. To nie ma prawda, synek jest spadło Święcimia i że Konfederacja na Śląsku nie miała kandydatów, to wzięła Auslendrów. Dalej. Jacek Lanuszny. Ten chłop Terowski też nie startuje. On startował w 19 roku za Konfederację. Terowski aktywnie wspiera i jest działaczem Ruchu Narodowego, który pisze to, co żech powiedział przed chwilą, ofen. Ślązacy świętują dzisiaj 100. rocznicę III Powstania Śląskiego. Są jednak osoby mieszkające na Śląsku, co z tego powodu strzelają focha i głoszą ahistoryczne bzdury. Co oznacza, że do działaczów Konfederacji Ślązokiem może być inno Polok, a jak ktoś nie akceptuje polskiej historycznej narracji, jak ktoś nie ma tego gefilu przynależności do polskiej nacji, to on się automatycznie ze śląskości wypisuje. Pra? Ślązok równo się Polok, a jak ktoś nie ma Polok, to też nie ma Ślązok. I to są poglądy najważniejszych ludzi za Konfederację na Śląsku. Swoją drogą, jak komuś się miano Lanuszny z czymś się skojarzyło, jak Grzech je powiedział, to możecie go pamiętać, bo pamiętacie parę lat do zadku ludzie ze Stowarzyszenia Duma i Nowoczesność lotali pod Władysławiem w Lesie, fajrowali Geburtstag od Hitlera i mieli ta torta ze wafli zrobiono, nie? To był wiceprezes tego stowarzyszenia. To oznacza, że dla Konfederacji narodu śląskiego nie ma i być nie może. Jakie z tego wyciągamy wnioski? Idzie wyciągnąć wnioski takie, jak wyciągał Bartłomiej Lech, kandydat z okręgu 3, plac 14, który cytuję: zakompleksione oskarki.
Urzędnicy nie powinni uznawać odpowiedzi wyimaginowanych narodów pokroju właśnie europejskiego czy śląskiego. On w tym wątku often postuluje, i że jak jest zorganizowany spis powszechny, to nie winno być łopcyje deklarowaniu śląskiej narodowości. System tej śląskiej narodowości nie winien przyjmować z kuli tego, i że takiej nacyje nie ma. I gnał to samo powtarzał Adam Lutostański, też kandydat w okręg 20, plac 19. Nie powinno się pozwalać, by w spisie powszechnym, powtarzam, narodowym, pozwalać wpisywać tożsamości regionalne w rodzaju Ślązaków, Wielkopolan czy Małopolan. Powinna być przy tym pytaniu rozwijana lista prawdziwych narodów, a nie, że każdy może tam wpisać wszystko, co chce. Rozumiecie to, ja? Pora set tauzynów obywatelów Rzeczypospolitej Polski ma śląską tożsamość, ma gefil śląskiej narodowości, ale do konfederatów trzeba te deklaracje zabronić, zakazać, pokazywać, i że sam żadnych Ślązoków nie ma. A co ze śląską gotką? Genau to samo. Nie wpisować, to po pierwsze, a po drugie blokować, ponieważ tworzenie nowego sztucznego języka śląskiego osłabia polszczyznę. Mamy więc proces, który odpowiedzialne państwo, które chce trwać, musi blokować. Jak genau Konfederacja będzie blokować procesy, które rozwijają śląskogotka, tego nie napisał. Możemy się ino domyślać. I na sam koniec zacytuję jeszcze jednego chopa. Krzysztof Tracki, w okręg 31, plac 14, który widzi szansę na porozumienie między Śląskiem a Polską, ale jest to warunki. Podsumowując, dobro Polski i dobro Śląska wymaga zrozumienia racji obu stron. Warunkiem jest jednak przyjęcie tej prawdy, że nie istnieje odrębny naród śląski. To jest genau to, czego chce Konfederacja. Możemy się dogadać, ale pod warunkiem, że przyznacie, i że was nie ma. Dalej w tym samym tweetie on o Ślązokach pisze Szlezjerzy, którzy wzdychają do Niemczyzny. A to mamy już powtórkę z narrację zakamuflowany niemiecki łopcyj od Kaczyńskiego, przyszłego, nie daj Boże, koalicjanta Konfederacji. Toż podsumowanie. Jeśli postulaty kandydatów Konfederacji wcielimy w życie, to po pierwsze, państwo będzie blokowało rozwój śląskiej gotki. Po drugie, we spisie powszechnym będzie usunięto możliwość deklarowania śląskiej narodowości. Po trzecie, śląskie partie nie będą miały prawa startować we welunku. To jak? Prośląsko Konfederacjo? Śląscy kandydaci ze listów Konfederacji? Richtig? Hopy, baby, trochę powogi, ja was proszę. Konfederacja jest współtworzona przez Ruch Narodowy, którego jestem członkiem. My oczywiście uważamy, że naród śląski nie istnieje. Jesteśmy wszyscy Polakami.